Zuster Dorothea van Leeuwen ta promé kabesante di Trupial Kleuterschool. Anto p'esei a hasi un tributo awe mainta pa Zuster Dorothea, entre otro. Zuster Dorothea e e skol a kos pasobra e tabata tin e plan di bin ku un skol, anto nan tabata na barak di Santa Cruz, anto bra ku parokianonan nan a bin hunto pa plania pa traha un skol, un kleuterschool pa Santa Cruz. Kuantu aña atras esaki ta? Esaki ta mas ku sinkuenta aña si. Pues precies mi ta acuerdo ora aki pero un lifetime bo por bisa. Pasobra ami ta e prome un di e prome alumnonan anto cu mi a participa den tur e mudamento den e trahamento. Por ehempel mi tata cu mi cu mi mama tambe a participa den pasobra mi tata carpinte el a haci e tur e e con ta bisa e kozijnnan ki cosnan y mi mama ta yuda recorda fondo. Asina nos a nos a Crece den dje. Ami ta corda hopi ehempelnan cu el a duna nos den klas, anto abo ta pur purba e loke cu bo ta corda y sigui cune, no. Dus e tabata haci hopi les cu material visual pa e muchanan keda corda y te di kleuter mi ta corda kico ki les mi a hesa dje. Por ehempel e ta gusta usa flanelbord cu ta mustra bo notanan di musica, anto asina ami a lanta mi yunan den musica cu e pensamento con ami a haya den kleuter. Ki men ta un influencia hopi hopi grandi bo por bisa no.